Чӑваш Республикин ялавӗн тӗслӗхӗ малашне Шотландире упранӗ. Патшалӑх символне ҫак ҫӗршыва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ярса пачӗ. Средняя линия – это обозначает, что вот как раз чуваши, которые проживают, вот эта вот часть, которые, те чуваши, которые проживают на территории Чувашской республики. А остальные – это которые за пределами Чувашии. И они все объединены едиными корнями и единым стволом. Николас Холл Шотландире пурӑнать. Вӑл тӗрлӗ ҫӗршывӑн ялавӗсене пухать, халӑхсен йӑли-йӗркине тӗпчет. Олег Николаев патне вӑл электронлӑ мелпе ҫыру янӑ. Паян Олег Алексеевич унпа скайппа ҫыхӑнчӗ. Почта урлӑ посылка ӑсатассине пӗлтерчӗ. Ялавсӑр пуҫне унта Константин Ивановӑн виҫӗ чӗлхепе кӑларнӑ «Нарспи» кӗнеки. Ман ялавсен пуххинче сирӗн ялав та тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнӗ. Ҫак паллӑсенче пӗлтерӗшлӗ шухӑшсем упраннине куратӑп эпӗ. Паян Чӑваш Республикинче патшалӑх символӗсен кунӗ. Ҫак кун 1992-мӗш ҫулта Аслӑ Канаш республикӑн гербне, ялавне тата гимнне ҫирӗплетнӗ. Ҫак символсем патшалӑх суверенитетне палӑртаҫҫӗ, халӑх пурнӑҫӗн тата ӑс-хакӑлӗн енӗсене ҫутатса параҫҫӗ. Ялавпа герб авторӗ Элли Юрьев ӳнерҫӗ. Патшалӑх гербӗ виҫӗ пайран тӑрать. Пурнӑҫ йывӑҫне ӳкернӗ щит, ун тӑрринче авалхи чӑвашсен виҫӗ хӗвел эмблеми, аялта «Чӑваш Республики», «Чувашская республика» тесе ҫырнӑ хӑю. Ун вӗҫӗнче хӑмла сапаккисем. Патшалӑх ялавӗ тӳркӗтеслӗх евӗр. Ҫӳлти пайӗ сарӑ тӗслӗ, аялти тӗксӗм хӗрлӗ. Варринче пурнӑҫ йывӑҫӗ тата виҫӗ хӗвел эмблемӑсем. Герб ҫинче те, ялав ҫинче те икӗ тӗп тӗс – сарӑ тата тӗксӗм хӗрлӗ. Мӗн авалтанпах чӑвашсен сарӑ тӗс чи илемли, чи юратни шутланнӑ. Ку вӑл чи малтан пӗтӗм тӗнчене ҫутатса хӗрӳ ӑшӑтса тӑракан хӗвел тӗсӗ, пиҫсе ҫитнӗ тыр-пул тӗсӗ. Тӗксӗм хӗрлӗ тӗс ҫӗр, пулса ҫитнӗ ҫимӗҫ тӗсне пӗлтерет. Вӑл чӑваш халӑхӗн кӑткӑс историйӗн, вӑйӗн тата пурнӑҫӗн символӗ. Тӗксӗм хӗрлӗ тӗс чӑваш тӗррисенче тӑтӑш тӗл пулакан, ӑна илем кӳрекен тӗп тӗс. Авалхи халапсенче тӗнче варринче пурнӑҫ йывӑҫӗ ӳсет. Вӑл хӑйӗн турачӗсемпе ҫӳл тӳпене, тымарӗсемпе ҫӗре тытса тӑрать. Пурнӑҫ ӗмӗрех пулассине тата пӗтӗм тӗнчере ҫирӗп йӗрке пуррине пӗлтерет. Чӑваш Республикин патшалӑх гимнӗ тесе Тӑван ҫӗршыв юрра ҫирӗплетнӗ. Унӑн авторӗсем Герман Лебедев композитор тата Илле Тукташ поэт. Гимн республика паллӑ тӑвакан халӑх уявӗсенче, чаплӑ пухусене уҫнӑ тата хупнӑ чухне, тӗрлӗ церемони вӑхӑтӗнче патшалӑх ялавне ҫӗкленӗ чухне, ют патшалӑх ертӳҫисене кӗтсе илнӗ чухне янӑрать. Тӑван патшалӑх символӗсене хисеплесси кашни ҫын тивӗҫӗ.